2011-чу шерашкахь лечкъийначу нехан гергарчийн рогӀера дакъа тоьлла Европан кхелехь Ӏедал бехке ду нах лечкъабайтарна а, хӀаллакбайтарна а, зуламаш ца талларна а, аьлла бу Страсбургерчу кхелан сацам. ГӀалгӀайчохь 2007-чу шарахь Газдиев ИбрахӀим, Нохчийчохь 2009-чу шарахь Дзейтов Хьамзат, Сигаури СаӀид, оццу шарахь ГӀебарт-Балкхаройчохь Накани Георгий Ӏедалан ницкъаша лечкъорна, Оьрсийчоь бехке а еш, гергарчарна 432 эзар евро ахча дала декхаре йина Москва. Нурматов Бекзод, Узбекистанера ММА латархо, велла Соьлжа-ГӀаларчу абсолют чемпионшип «Ахмат 100» цӀе йолчу турнирехь нохчочух Исаев Бесланах леташ эш кхо де даьлча, селхана буса. 22 шо долу спортхо тилар чу вахана ша летта ваьллачул тӀаьхьа. Велла кхо де даьлча, коьрте цӀий доссар бахьана долуш. 5 минотех лаьттачу кхаа раундехь леттера Нурматов Исаев. Къилбаседа Кавказан палеолит заманан тоьшаллаш лоьхучу тобанна, Сарадчуко хьех охкуш, карийна 100 эзар шераш хьалха нах Ӏийна, цара цӀераш ягийна меттиг. Иза регионехь уггаре дукха битамаш гойтуш йолу а, шайна алсам информаци луш йолу а неандерталхойн хӀусам ю, боху Ӏилманчаша. Кхо шо хьалха карийра хьех. Оьрсийчоьнан президента Путина омра арахецна шена а, премьер-министрна Медведев Дмитрийна а, тӀеман министрна Шойгу Сергейна а, кхин а цхьацца болчу министршна а алапаш тӀетухуш. Кху беттан юьххьехь дуьйна цара алапаш оьцур ду 4-ах процент герга лакхара. Путина стохка а хьаладаьккхира 4 процентана шен а, Медведевн а алапаш. Президента селхана ша винчу дийнахь шен а, шен гонан а алапаш лакхадаккхарх лаьцна хаттар динчу журналисташка цуьнан пресс-гӀоьнчас Песковс иза-м планехь йолу индексаци яра аьлла. Иштта ду Маршо радион таханлера цхьадолу керланаш. Алсам деша а, ган а аьтто бу тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.